Di mana pun kita berada, dalam waktu lapang ataupun sempit, baco Al-Quran. Al-Quranlah sebagai pedoman hidup kita dari dunia sampai akhirat. Syekh Ali Jaber meninggal, dia ahli dalam Al-Quran. Hafal Al-Quran 30 juz. Beliau meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Meninggal dalam keadaan sakit. Ha, pergi dalam keadaan tenang. Semoga beliau diletakkan di surga Firdaus. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kita berharap anak-anak kita ini cinta kepada Al-Quran. Lai tahu Syekh Ali Jaber nyo? Juri di Akademi Hafiz. Ha, Hafiz Indonesia, Hafiz Cilik. Luar biasa, inyo juri hafiz Quran. Lah 30 juz anak kita. Kita ajak anak kita untuk cinta kepada Al-Quran. Kini ko nak cinta Quran, Pak? Baik, kawan. Baik, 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 kawan. Belakang, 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 belakang. Eh, belakang, belakang, belakang. Boleh kau nak capek lah. Ngerti lah, eh, ngerti. Velfire. Mobile Legend, PUBG, buah, buah, buah. Bakumpul tu limo urang, ha. Sat. Baik, kawan. Kawan. Belakang, kawan, belakang, kawan, kawan, belakang, kawan. Belakang, kawan. Inyo balimo siko, kawan. Tapi surang tido nan caliak-caliakan tu. Ha, manakua sado, eh. Raja panakua. Kan, kan? Basa Dion pancas, eh, tu di muko umah. Ha, batahan pancas, eh, sampai bakataluk, eh. Like, comment, subscribe, dan share ke grup lainnya. Terima kasih. Apa pembahasan kita pada malam yang berbahagia ini? Kito caliak di berita, itu ka itu jo beritanyo. Corona ado juo. Pesawat jatuah ado juo, iyo lah. Apo lai? Ah, Syekh Ali Jaber meninggal ado juo, iyo lah. Apo? Ah, gampo di Manado, apo, aia ombak di Manado, ado juo terbaru. Ah, banjir di Solok ado juo. Ah, makan buayo di Sungai Sikabau, yo, Sikabau, yo, itu masih TV tu lah. Itu di Pasaman Barat tu, yo. Iyo, ado tu baru di, apo namo sungai yo? Di Sikabau. Antahlah basuo, kini antahlah, jalan doa. Ado kan? Ah, kito doakan untuak basuo. Dimakan buayo tu mako hati-hati mandi siko. Ah, kok lalu lagi kamari ko. Ah, apa pembahasan kita pada malam yang berbahagia ini, Ustaz? Pembahasan kita adalah kita akan berada di alam barzah. Semua kita akan berada kembali ke kampung halaman kita. Bagaimana caranya kampung halaman kita menjadi cahaya yang bagus, menjadi terang benderang, kalau kita lakukan empat amalan ini. Nah, jadi, empat amalan yang mambuek kubua kito bersinar bak bulan purnama. Satu, catat. Yang pertama adalah orang yang hidup di dunia yang selalu menjaga Al-Quran. Yang selalu memelihara Al-Quran. Catat. Apo Al-Quran tu, Ustaz? Tahu Al-Quran? Ado yang ndak tahu Al-Quran? Apo Al-Quran? Definisi Al-Quran apo? Oi! Kaluar pondok kalian. Aniang dia pulo. Pedoman kito Al-Quran tu koran. Al-Quran atau koran? Ah, tu apo Al-Quran nun? Ah, tu baso Kinali tu lah nun. Campur stek nun gitu. Apo Al-Quran tu? Ah, kitab suci, apo lagi? Pedoman, iko-iko, jawabnyo yang lain lah. Yang lain. Al-Quran tu tahu Al-Quran tu? Panah mambaco Al-Quran? Yakin? Dalam sahari ko ado baco Quran? Dalam sahari ko ado mawai Al-Quran? Yang salah siko manjawabnyo. Salah siko. Sahari ko lai baco Quran di HP. Kan anak mudo. Anak mudo kan main HP mah yo. Lai baco Quran di HP. Ha, gagu manjawab, "Eh, dak, eh, dak." Yang lain, "Eh, banyak dak." Beda nada lagi, lagi ndak yo. Berarti labiah acok kito mamacik HP daripado mamacik Al-Quran. Bisuak di kubua ndo ditanyo doh, "Ma ismu HP uka?" Apo namo HP ang? Ndo lai itu doh. Aponyo? "Apakah pernah kamu pegang Al-Quran?" Apo jawab kito? "Panah di HP." Iyo kan? Kini ko Al-Quran digital, ado di HP atau digital? Al-Quran nan ndak nampak, tapi bisa dibuka di file aplikasinyo. Ha. Panah kito baco? Yang mudo-mudo lah. Lai panah? Eh, masa indak no? Ha. Walaupun sakali sabaik. Lah, iyo doh. Nah, berarti Al-Quran yang akan membuat cahaya kita menjadi bersinar. Kubur kita akan laksana bulan purnama kalau acok kito santuah Al-Quran, acok kito baco Al-Quran. Iyo doh. Lai pandai mangaji sado ko? Yang apo? Anak ambo. Cubo auzubillah dareh-dareh. Ah, oke lah, oke lah, oke lah, oke lah, oke lah. Yang ngaji tadi. Au, kukuai. Satu, dua, tiga. Eh, malu lah kau disuruah dah. Ah, batigo kalian. Satu, dua, tiga. Tu, dua, tiga. Ha, irama e rancak. Baca ni salah. A, u, a, u, a, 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 u. Bukan auzubillah, au, ih, maunya au. Urang tuo ngaji tu, ah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alah, tak. Tukalah irama e lah. Irama, irama rapok i pakai. Ike napa? A. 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 Au. Jang au. Satu alif, satu ain. A'udzu, za, za, zu. Bukan auzu. A'udzu billahi minasy-, bukan sa, sya. Syaitonir rajim. Jang niu, niu rajim. Tadi niu terang ayo. Niu, itu apa arti tu? Niu, baru. Bahasa Inggris ya, niu. Lah, perhatikan itu. Alun lah. Alun lah. Ha. Ikuti Bapak. A. A. A, I, U, A. A, I, U, A. U, An, A, I, A. Minal, A, I, I, A, I, A. Wah, sama ini tak lucu, eh. Gimana tak lucu, eh, gitu? Irama, eh? No mungkin A, A, I, I, U, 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 A, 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 itu kau tu lah. Lah, bedakan itu, ada kalanya dia berbaris atas, ada kala dia baris bawah, ada kala dia baris depan. A, I, U. A, I, U. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Rancak lah sudah Pak nyo. Ah. Bismillah, auzubillah, macam rancak aja bismillah kabur. Nah, harus jaleh bacaan, ndak boleh samo-samo no. Sebab kalau Arab itu beda dengan bahasa Inggris. Kalau bahasa Inggris, TV one, bacanya TV One. Iyo, nak, tulisannya TV one. How are you, Fine? Bacanya, how are you, fine? Sonjoi baso, eh. Lain bacaan, lain tulisan, lain bacaan. Tapi Arab tidak bisa. Harus jelas-jelas. Tadi anak kita suaranya sudah bagus. Tinggal lagi makhrajal huruf. Tempat keluar huruf A paling bawah, A pertengahan, kho paling atas, A, H, A, H, ghin, kho. ghairu maghdu. Tu lebai bana lo tu. Nah, harus jelas. Makanya supaya besok dikubur, dia datang seperti bulan purnama. Iko jarang kito baco Quran. Iyo doh. Jujur mai lah. Indak. Lai mangaji. Sia nan manjawab ni? Wah, iko nan makan ko santai mai. Ha, asik ah. Tahu je makan. Kecek mati kan, ngaji kan jadi tahu. Ah, udah tahu. Oh, sia namo itu yo? Eh, makan je lah. Oi. Ado urang makan tu. Mamak maniang mainyo ah. Makan je pulo. Tahu je Ustaz, mau mangaji-ngaji je Ustaz. Nan pau ini baru dulu. Nah, hati-hati, baca Al-Quran tu bukan sesuka hati kita saja. Kalau salah bacaan, salah arti, salah maksud dan tujuannya. Tidak ada arti. Makanya baca Quran tu harus ada ilmu. Man amala bila ilmin fayuraddun. Barang siapa yang beramal, beribadah tanpa ada ilmu, ditolak. Sumbayang, sumbayang. Sumbayang urang sumbayang lo. Nan disumbayang urang, WE. Manjek urang manjek lo. Yang dipanjek urang, WE. Tu WE. Inyo. Nah, berarti yang pertama adalah sering membaca Al-Quran. Di mana pun kita berada, dalam waktu lapang ataupun sempit, baco Al-Quran. Al-Quranlah sebagai pedoman hidup kita dari dunia sampai akhirat. Syekh Ali Jaber meninggal, dia ahli dalam Al-Quran. Hafal Al-Quran 30 juz. Beliau meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Meninggal dalam keadaan sakit. Ha, pergi dalam keadaan tenang. Semoga beliau diletakkan di surga Firdaus. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kita berharap anak-anak kita ini cinta kepada Al-Quran. Lai tahu Syekh Jabernyo? Juri di Akademi Hafiz. Ha, Hafiz Indonesia, Hafiz Cilik. Luar biasa, inyo juri hafiz Quran. Lah 30 juz, kiro-kiro yang dia jadi jurinyo, bara juz kiro dapek deh. Nah, mungkin 31 tu lah. Pasti lo dapek di 30 ah. Nyo juri. Berarti kita bawa anak kita, kita ajak anak kita untuk cinta kepada Al-Quran. Kini ko nak cinta Quran, Pak? Baik, kawan. Baik, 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 kawan. Belakang, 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 belakang. Eh, belakang, belakang, belakang. Boleh kono capek lah. Ngerti lah, ngerti. Velfire. Mobile Legend, PUBG. Wah, wah, wah. Bakumpul tu limo urang, ha. Sat. Baik, kawan. Kawan. Belakang, kawan, belakang, kawan, kawan, belakang, kawan. Belakang, kawan. Inyo balimo siko, kawan. Tapi surang tido nan caliak-caliakan tu. Ha. Manakua sado. Raja panakua. Kan, kan? Basadion pancas tu di muko rumah. Ha, batahan pancas sampai bakatalok. Luar biasa. Jadi, isian sabuik dia, macam sabuik urang. Taraso nyo macam nyo. Nah, ado caliak lah, ado api bawah tu, ah, ado. Eh, tuduah lah anak gitu, eh. Ado, eh, kau apo lah kacik ati baka. Ha, ado, eh. Ha, tu ubah lah tu. Ha, itu tujuan wirid tadi. Datang ari Sanayan, kito wirid, ha, itu tujuannyo tadi. Maubah sifat-sifat parangai-parangai anak yang kurang elok. Sudah ko, pulang siko lalok lah. Latiah yang manceramah. Ha. Kalau ndak, bakal lalai ka juo, eh. Al-Quran. Satu, kubur kita akan terang seperti bulan purnama. Yang kedua, orang yang hidup di dunia selalu mengucapkan astaghfirullahalazim. Orang yang selalu beristighfar. Doso saketek istighfar. Buek kesalahan saketek istighfar. Kesurupan urang, "Oi, baco istighfar." Istighfar, istighfar, istighfar. Ndo tahu istighfar. Oi, mangucok lah, oi, mangucok lah, mangucok, mangucok, mangucok. La ilallah Tuhan. Paham di belakang ko. Mangucok disuruah mangucok, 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 mangucok. Ndak tahu doh, ndak panah ka surau. Ndak panah pangajian yang di lua. Kamarilah. Kue lai kuah. Lai sudah, oh, nak dituruik bajorong. Manga usah nak mukek surau tu, anti lah tu. Ha, dituruik bajorong, bajorong ka dituruik. Jorong tu ka disalahan. Jadi sabab itu, nah, yang viral tu adalah orang yang beda tampilannya, iyolah. Kalau samo tampilan dengan ustaz lain tu, viral namonyo tu. Iyolah. Jadi ditanyo urang, "Baa kok dari Ustaz Subrata tu?" Ramai tu. Masa saya. Ha, suaro dari tapi ati lambuik. Ganteng lo labiah tu. Iri, bilang bah. Papaleh, papaleh. Ha, suai lah. Kalau itu ilmu inyo tu. Ha, tu masuak ilmu inyo. Nah, apa yang kedua tadi? Yang kedua apa? Selalu beristighfar. Tahu istighfar? Astaghfirullah. Itu yang panjang. Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Maneteh ndak aia mato kito dalam sumbayang. Sudah sumbayang kito, istighfar kito. Kenapo? Mulai dari kito baligh berakal sampai kini ado 50, ado yang lewat 50, ado yang alun sampai 50. Lah 30 tahun umur dipakai baligh, bara banyak doso kito. Kato Nabi, doso kecil akan terhapus dengan kalimat istighfar. Tapi doso ketek yo, contoh, doso ketek. Salah tarompa sabanta. Sabanta. Sabanta ko bara kiro-kiro 5 minit, 10 minit, atau sajam. Iko lah 3 minggu. Dak dipulang-pulang ni tarompa tu doh. Itu dak manyalang tu lah. Macilok dia. 3 minggu, apa sawak kanan? Yuang, iko tarompa den ko. Eh, tarompa mamak sini, Mak. Mamak ya. Lamo tu ko. Ha, ketika kita istighfar, itu akan terhapus, sebabkan kita lupa. Sebabkan manusia. Tapi itu kesalahannya lupa, dan kesalahan besar. Contoh, balupoan sumbayang. As-salatu khairum minan naum. Makak urang suruah urang. Mamakak urang kecek surau. Manga namonyo tu? Mamakak je, alun nyo mampek, gilo nyo mampek bae lah, jam 6 weh. Selalulah mengucapkan istighfar. Yang pendek apa? Astagfirullahalazim. Nabi sajo lah ado ijazah masuak sarugonyo, lah lai sertifikat masuak sarugonyo, 80 dalam satiok ari nyo baristighfar. 80 kali. Awak bara kali? Satu, eh? Ah, tu mau mambo tu, ya. Pemuda-pemudi? 200. Luar biasa. Abu Salim tu yang apa, dah? Balah, wah, iyo tu. Amin. Astagfirullah, astagfirullah. Ndak, kalau pemuda di mainan, eh. Astagfirullah, astagfirullah, 200. Nah. Wah, astagfirullah tu 200 nyo, astagfirullah, 200. Nah. Perbanyak istighfar, sebabkan kita selalu berdosa. Duduak kito siko lai jo badoso leh. Badoso tu manyabuik urang. Caliak tu, ah. Kue di nyo latak, dia pun ado kue dah. Saba-saba, melah awak. Kan kito tahu keadaan kito nyo, nyo dapek kito kue dah, maklumilah, yo dah. Kon kurang boleh kue. Mi mah ustaz, kue dah nanti, jadi sudah. Di muko ado kue tu. Sempah paham lah awak. Ha. Jan diharap kue lah kamari. Ambo lai kue di muko mulai, ambo mah. Ado duduak di muko, ado ustaz jo mamak tu, ha. Dapek tu kue, kalau di balakang ado kue, ha. Iyo dah. Ha. Jadi istighfar kepada Allah. Astagfirullahalazim. Semakin kita istighfar kepada Allah, hati kita akan semakin lunak, akan semakin lembut. Tapi kalau jarang istighfar, sajam e duduak di surau Jumaik nyo, mahota lo. Ndo sampai sajam nah, tibo jam 12 lewat saiciah, pulang e jam 1 kurang saiciah. Tahu saiciah? Saparampek. Tibo jam 12 lewat 15, pulang e jam 1 lewat kurang 15. Bara minik di surau tu? 30 miniknyo, mahota lo tu. Khutbah sarang ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, kita harus bertaubat lah. Eh, dah. Eh, eh, dah. Ambo, gitu deh. Alih nyo kanai subscribe YouTube mulai tawa tu. Lah banyak mambuek apo viral ge, dan ambiak ge TikTok, TikTok ge, ndak viral banyak ko. Panah nampak dek ambo disariak. Oh, itu sudah tuyuak di itu, tuyuak pada jorong. Jorong ko kawan bolo, sangkatan. Jorong Henry, ya, ketua. Ustaz, iyo, Ustaz tagah urang aponyo. Iyo. Sadang khutbah tu buah dia. Kalian nan mahkota duo, pulanglah kalian. Nan di lua, nan di dalam, iyo lo. Nan di dalam, kalualah kalian. Anca te ambiak salimuik, mantap pulang. Kanapo? Sio-sio kalian ado di siko. Malah badoso kami nan mandanga nan kalian carito di lua. Mamak mari kuciak. Oh, Ustaz manga ini mun sumbayang. Gua sumbayang ini. Dikadun ka jorong, jorong panjang. Mantap, Ustaz. Mantap, Ustaz, kecek bala jalin, jo kena pegang. Kena tu, jorong ni, yo. Apo gitu? Kalau ndak sesuai doh, harus dimarahkan. Jangan, kan Jumaik tu boleh lari dia ketek, iyo doh. Tak, main heboh di lua. Ditunggu ne khatib siap duduak di ateh Honda, selfie. Atau baleh WA. Ndak ado aratinyo doh. Barang siapa yang pergi Jumat, lah naiak khatib di mimbar, alun kito masuak lah, pulanglah baliak. Tutup. Catatan Jumaik kito ditutup. Tu makonyo pai ka Jumaik tu sabalun khatib naiak mimbar. Ijan tunggu khatib naiak mimbar, lah azan urang payuak lai. Iko ditunggu dulu. Eh, khatib lamo, iko lamo sudah ko. Oleh ko apak ustaz ko lamo sudah. Dah terakhir ni tibo ko. Ndak sah sumbayang kalian doh. Lai paham tu? Ha, iko nan laki-laki ko untuak apak-apak, tadi untuak anak-anak, untuak ibu-ibu, untuak apak-apak lo lah. Ha. Ndak buliah doh. Paling depan ketika Jumat, samo pahalonyo bapuaso satahun. Lai talok kito puaso satahun. Mandi kito sabalun Jumaik, ndak ado motota doh, pai langsuang ka surau, duduak paliang muko, sumbayang sunaik kito, aniang mah, astagfirullah, astagfirullah. Samo pahalonyo bapuaso satahun panuah. Lai talok kito. Puaso, puaso Ramadan mah. Ujuang pangka mah. Pangka ciek, ujuang ciek. Malam 27 urang mandoa bapuaso. Alah teh. Alun deh. Ha. Iko mudahnyo. Pai Jumaik mandi, mandi barasiah. Pai Jumaik duduak kito paliang muko. Samo pahalonyo puaso satahun. Ha, itu istimewanyo untuak urang Jumaik. Lah, selalu bisa duduak kito istighfar. Astagfirullah, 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 astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Kok tacaliak ge di HP ndak elok, ah, istighfar kito. Akan dihapuskan oleh Allah. Allah. Sabrata Imam Muda, jangan lupa subscribe, komen, dan like.